Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kaffatil anbiya wal mursalin was sahabati wat tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma ila arwahi kulli min al-khudbar wa ila arwahi kulli min abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa ustadina wa limasyayikhina ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح مؤلف هذا الكتاب ولأبويه ومشايخ أصوله وفروعه. شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma alhimna ilman nafqahu bihi awamiraka wa nawahiyaka warzuqna fahman na'lamu bihi kaifa nunajika ya arhamar rahimin. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah. Abi ngisinji kembali berkat ma'unah serta hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Naram dacok kembali menghadiri majlis naram seinsyaallah dari awal hingga akhir aktivitas dilaksanakan naram di majlis ini. Nah, bernilai ubudiyah naram kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, Ajeno ada tidak penjelasan baik mengenai adab ataupun peraturan si berkaitan dengan kaifiyat. Si kaifiyat adalah tata cara ataupun susunan tertib nasdi si kaifiyat dalam. Nah, di dalam bahasa Arab dikenal dengan kaifiyat. Dalam bahasa Indonesia dikenal dengan tata cara.
Nah, jadi harus satu persatu insya Allah dapat dilaksanakan dengan semaksimal kemampuan sewek zaman orang masing-masing. Semakin bertekuni dengan adab, semakin bertekuni dengan kaifiat, insya Allah barakah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala semakin berkesinambungan, dilimpahkan Allah zaman orang kainunan. Nah, bapak-bapak ibu-ibu sekalian, sebagaimana ratin maklumi bersama, terutama jamaah yang saya ampai muat mengikuti halqa zikir, kemudian muat kemudian mengikuti pengajian ram. Materi daripada pengajian ram, kudi wek telu saya dibahas ram. Ya, setelah ram mengadakan halqa zikir, ada 3 materi. Saya dibahas dengan dia. Saya pertama itu adalah fikih. Fikih ini kita ibarat peneraman kita jelas ke jamaah gelar pengertian fikih, nah mungkin susah dimengerti. Ya, mani rutin sedicawa yang fikih adalah al-ahkamu syar'iyyatil lati tariquhal ijtihad. Nah, itu yang dimaksud dengan fikih. Hukum syariat, ya, yang sumbernya itu adalah ijtihad atau produk daripada ulama mujtahid. Sebenarnya fikih. Fikih ini kita ibarat penuan Najib Nazali yang cerita kebun. Fikih hudi kita ibarat kau jama kebun. Fikih hudi ibu-ibu tanaman ni, kopi ni, lada ni, tiung ni, cabai ni, semua fikih kau. Ya. Kemudian dibahas juga dia digabung ke tauhid dan tasawuf. Tauhid udi, fikih itu ibarat tanaman. Tauhid itu ibarat lahan, ram nanong. Nah, sebab ketanam, mari makin dacok ditanam, kimak ngeduk lahan ni ram nanong. Ya, jadi sama-sama penting. Oh, wek lahan, mak tu tanaman. Tak mak wek dacok ke kebun dia. Wek tanaman, mak tu lahan buhung. Nah, reti ini ngedok ibadah tapi tidak bertauhid. Solat rajin, kemudian pun juga puasa tekun, tapi akidah mawek mantap. Sehingga amal dan ibadah seseorang yang tidak mengenal akidah, tidak sesuai dengan materi akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, udi ibarat ngirim WA alamat mak jelas, kira-kira nyampai mau ya, mak nyampaikan WA nih. Nah, inilah peranan tauhid kaitannya dengan amal dan ibadah seseorang. Amal ibadah itu penting, tauhid juga lebih penting. Nah, sampai-sampai sehingga hati seseorang wat iman nih, walaupun balak biji zarrah, wat tertanam dalam jiwa nih, dalam batin nih, insya Allah seseorang ini tergolong orang mukmin. Insya Allah tergolong orang yang mukmin. Sebab sebanyak api pun amal ibadah tanpa iman, amal ibadah itu tidak punya arti. Ya, satu contoh umpama, rajin sholat, rajin puasa, kindang selalu moneh. Uat moneh perbuatan ini dianggap musyrik dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pulang dukun membali di anin orang jemaah Islam
Selain agama Islam, apapun agamanya itu dianggap kafir. Nah, jadi kembali jenah ibu-ibu, bapak-bapak sekalian, saya kaji 6 jam. Pertama fikih, itu ibarat tanaman. Nomor 2, tauhid, ini ibarat lahan. Yang ketiga adalah tasawuf. Tasawuf, ini kita ibarat keluar jama kebun, ini kutan. Lau maya lahan ni magawang, tanoman ni malamun, kuta ni makuko, bakal panen mamaya. Oh, umpaman tanoman ni malamun, magawang mabukuta. Ginano mo bi mabukuta, say ngabubuk ni, ha? Baboy, celeng. Nah, sudah. Demikian juga halnya seseorang yang bertauhid, beribadah, tidak mengenal tasawuf, melamun bala ni amal si madikinong. Ya, mani mengapi ngebun makmu. Api bala ni di sana ada riak. Mira pamer dikidang mulut. Ojo heran jamaah sendiri. Oi, adu taat do dan nyak di kita no. Nah, umpama awe di umum di sebaliknya setelah jatuh mandi budi sapedam sebini istighfar terusnya. Nah, mahlau kada istighfar, yang mahlau istighfar kita ikin hati umum ko. Ya, mani masalahnya api ki mengharapkan pujian daripada sesama ini segelani riya. Api duduk ni riya deh, haban ni tatanoman. Nah, makanya orang mengaji tasawuf untuk mengenal penyakit daripada amalan orang. Dikenal orang api penyakit. Oh, kira dia nyaku di kena virus ni ujub kena corona. Kena virus ujub. Nah, sehingga ada ngerasa buyut. Karena bunjak lagi ngerasa bunjak jak si bare. Ah, bunjak lama ni amalku kejadaan. Bunjak husukku jadaa contoh. Bunjak rajinku jadaa. Kadu ngerasa bunjak sedihlah saya ujub saya. Dan karena ujub ini cakap yang menjadi takabur. Ingat takabur ini sangat dibenci Allah. Sebab takabur sekabir saya hanya Allah. Allah yang pantas bersifat kabir. Allah yang pantas bersifat azim. Allah yang pantas bersifat jalal, mulia, agung, besar kinagam, mak kausung nagam seno. Ya. Makanya Allah cemburu. Mengapa bang Allah cemburu? Sifat ni mulai agak tiaku nagam. Ki ibu-ibu mabalak sifat cemburu ni. Cemburu sama ibu-ibu. Ya, jangan bambuyung. Cemburu kan, cemburu ni. Ya jujur apa lalium dari demi bambuyung. Sangun sena sifat magam si umum wajar. Tapi Allah lebih cemburu lagi. Allahu Akbar aja solat niat malam dari untuk Allah, tetapi untuk orang lain cemburu Allah. Tapi mone bangapay untuk daan solat kinyak sengayon keti solat nyak se mesti disembah keti api bang nyembah selainnya. Kadang-kadang benar. Satu contoh, baca Yasin, Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Apa niatnya? In merawan. Lupa Allah, rawan sehingga panjang di anangan. In merawan aja.
Nah makanya aku sangat optimis herannya kok. Nyak sendiri meresok atau tamu penyana aku bila saya ditanya kenapa cara in merajin beribadah. Penyanaku atong saya ngilu reji in merawan. Atong saya mo ngilu kesan ni jinggi mo in ulun Mekah. Hindu mak ngedok isi ratong ngilu kepacara ni in rajin bu ibadah kita akan asuh nafsu ya merisa kena padahal ketika asuh nafsu kapan agak berjuni kadang-kadang ibadah juga medisa nanya kau ketua edo di mengapi kalau nyak mau nyai jak mau yo lain untuk mendekatkan diri kepada Allah. Dalam hal itu untuk melaksanakan amal ibadah, baik ibadah lahir ataupun ibadah batin. Ya lain maksudku mak ngasih reno, tapi cuba sekali lah siratong apa pelulah bicara aku di zikir bahaji. Nah, no bagus. Nah kita pacara ni di mana kita keluar inulun nak di kampung agak nak suatu nafsu kau. Nah cuba kesanian tangkalin rajin solat. Selama ini kau pernahnya kowe udah ngatong sani pebuyung ditangkalin rajin ngaji rajin solat mak ngedok kintu sani bitangkal lagi ia ada kebudagan lagi. Nah, jadi di sana mengapa bang terjadi demikian? Tidak mengenal tasawuf, tauhid dan tasawuf. Nah, ini manfaat nih tauhid dan tasawuf. Rasul tumpai budagang untuk terus pakai tangkal namanya. Ya, Rasul di pedagang loh. Untung terus ya budagang. Tapi si dipakai budagang jujur. Senang kawan, jujur sedih. Pira harga ni Muhammad, ana kira. Nyak di kayun dah Khadijah ngajual lagi harganya 50. Pira ada ketika akan nambah untuk dia. Nama cara ni budagang. Si di kayun Khadijah yang ngejual ni 50. Ajonya lapah gau jak Mekah media Ethiopia aja media Syam. Warani lebih sebuah minggu dia orang layak. Nah sampai dia dijual pira ketika ngunjak ni untuk untungku. Amat si berdagang jono no. Malam modal 50 bersumpah ya pitung 5. Nah deh pitung 5 mako muluh modal lah nada kenjono pitung 5 ni han modal ko. Mas kawannya bersumpah, ada kawan bersumpah berhubungan. Nah makanya kadang-kadang hasil usaha tidak ada barokah nih. Nah, makna dok barokah. Untung nih malamun kena mak pira sedih nikmat ini. Malamun dah untung, kindang mak ngedok barokah sehingga tidak mawet nyaman. Kadang-kadang ada melamun untung belam yang ini dipa. Dikeni-keni madok. Tapi bang terjadi model senok kekurangan pemahaman ini di bidang tauhid dan tasawuf. Ini makanya tauhid dan tasawuf ini penting untuk kita kaji. Dan kita amalkan dalam aktivitas kehidupan malam sehari-hari. Lebih-lebih dalam hal melaksanakan ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tasawuf si sepat. Tasawuf yang kita terjemahkan dengan torikat. Torikat ini pengamalan nih, tasawuf itu materi nih. Maka bertorikat tidak kenal dengan tasawuf, praktek tidak kenal dengan teori. Belajar tasawuf saja tidak bertorikat,
hanya teori tanpa sebab baca praktek tanpa teori, jama teori tanpa praktek, milih sepak. Ya ki adu pandai milih pasti teori mak praktek lah. Setiap adu pandai milih. Nah, nah jadi senang ya. Nah makanya bapak-bapak ibu sekalian, nah senolah makanya siti kaji amjad telu macam seno, fikih dikaji, tasawuf dikaji, tauhid juga pun dikaji naramone. Nah jadi tanah giliran pengajian aktif sakan fikih ya. Ya itu alhamdulillah tahu makadu. Jadi insyaallah bengi kita tahu ni kadu ya. Nah, dan tahu makadu. Nah kembali anda ni ku jelas keluar akan kulang ni cotet arti siti bahas nam ampai no saya. Dia di arkanos solat kan sebenarnya rukun-rukun daripada solat sebagaimana dimaklumi neram yang dikatakan sah. Solat sah mengerti batu cak kosah lengkap syarat ni, lengkap rukun ni. Maka nantian para ulama yang dikatakan sah itu adalah irajtama'a syartu wal arkan. Apabila sudah berhimpun syarat dan rukun. Syarat adu tiguai konon jaga solat, arti umpama menghadap kiblat, adu tutup aurat, wuduk ni radu, ini syarat. Bersih tempat daripada najis. Nah, lengkap syarat kerja ke rukun ni, mulai ya takbiratul ihram, ruku, sujud, fatihah sampai assalamualaikum. Awek ngedok cacat ni rukun, awek ngedok cacat ni syarat sah. Arti bahasa naram kisah hani jelma bahasa naram betul. Barang si betul adu mesti kena terima mako. Sampai sah ni gawo. Ini fikih ria. Fikih menyatakan sah solat ni si A. Mana mengerti? Lengkap syarat, lengkap rukun. Tapi qabul tapi mau diterima Tuhan tapi mengkum. Wallahu a'lam bissawab. Mak neram pandai bisa. Dilihat neram talkung ni aduh lengkap, mak terbuka lagi aurat, cara ni masang pada budak amat lagi wen mencul dagu. Kan melamun ki ibu-ibu masuk kuliah boleh bang mencul dagu kat solat dulu. Padahal dagu ni masih termasuk muka. Lain nak termasuk muka lagi. Sehingga si kelia anodi adalah muka, mulai dari tempat tumbuh rambut sampai ujung dagu. Lebar dari telinga kanan sampai telinga kiri boleh terbuka dua tu solat. Kinang ki dagu mencul berarti terbuka aurat. Terbukanya aurat berarti syaratnya kurang. Kalau syaratnya kurang berarti belum sah. Hati-hati ibu-ibu, makanya makai talkung dan sampai mencul dagu ya. Sani ramai talkung anca ijah. Bila mana perlu tambah kain ni, ya paling-paling alasan mencul ke dagu di mana mengatik mak merdo. Ya, anak. Tirikus. Oh abai mak merdo. Tirikus kan we di sana kan kuliah tujuh dia kan pengikut. Tiko mengerti. Nah makanya di sana guna ni otini tasawuf jenuh saya ataupun tauhid menyertai solat dengan solat siti guai kami usul bahasa dia.
Api si usul sesuai dengan hai arwah Syah Naqsyabandi, tolong aku membukakan jalan usul atau sampai kepada Allah. Nah, senang. Inggi buah dari siti baca lemati, hai arwah Syah Naqsyabandi, tolong aku membukakan jalan sampai kepada Allah. Tolong tunjuk kau jamaah sekam, supaya Allah membukakan hidayah, supaya sedikit api pun amal ibadah sekulaku kamu usul sampai kepada Allah, bernilai pengabdian seorang hamba kepada Allah. Ini peranan tasawuf menyertai amal ibadah saya. Jadi pengertiannya apa? Ame cukup ki zikir-zikir ria. Zikir-zikir ria narang halkah tekun, wirid di lambang tekun, tapi adab dalam hati ini ketasawufan ini dihampang kok. Nah, mak sampai dia. Kadang-kadang hati ini acak tano api. Zikir itu obat. Obat hati. Peranan zikir dalam hati adalah untuk mengobat hati, membersihkan hati kita, ataupun dalam bahasa netizen para ulama, tasfiyatul qulub, membersihkan hati, tazkiyatun nufus, membersihkan jiwa, supaya jiwa naram bening, awek ngedok hati ini unsur-unsur sebagai membuat amal ibadah naram jadi cacat. Nah, sehingga arti ini cuman merambubat ria zikir matetok hindang adab ni dikahampang kok. Jadi gegoh gawo ubat marajin tikane pantang ni marajin tikane mune ketika ni munyai masih sunukan. Nah, jadi sedih ibarat demikian. Nah, maka ngerti ni, ini saya maksud ni dengan ibu-ibu ya. Saya maksud dibaca dalam hai arwah Syah Naqsyabandi. Siapa tiang kamno? Ini pendahulu ni Thariqah Naqsyabandi sampai roh ni Abu Bakar Siddiq dan roh Rasulullah. Ramni lu supaya dibimbing ni raji cara ni setua, raji niat ni, raji ko hati. Dan tipikal kau sebagai tengah beribadah, ingatlah kepada Allah. Tengah solat, ane umpaman, anggap solat ini solat yang terakhir. Neram solat maghrib, begitu neram siap ada solat, tekadkanlah bahwa solat ini terakhir zaman neram. Untuk apa? Supaya timbul kekhusyukan jiwa kepada Allah. Ini si makna ane Rasulullah ini, i'mal lidunyaka ka'annaka ta'ishu abada. Hiduplah, kerjakanlah urusan dunia seolah-olah akan hidup selama-lamanya. Iya, kita tengah macul di Sabah, tengah macul ingok mati jemoh, semangat macul nih. Ya kan benar kan ya. Cuman kan di kedua ni pesan beliau, i'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Di saat engkau beribadah untuk kepentingan akhirat, solat untuk kepentingan akhirat. Anggap kita akan mati besok. Ini pesan Rasul. Nah, maka waktu usolli fardhul maghribi 3 raka'atin. Nah, fardhun lillahi ta'ala, begitu menganggap ini solat terakhir. Mungkin karena mawet tepo agak isya. Tidak sampai mulang jam maghrib tumbur motor. Mati. So pandai menanya aku di jenah jangan mulang patiran isau ni toho. So pandai kena mabuk. Macam-macam kan mati. Nah, makanya waktu ini dianggap ini si terakhir sekali. Nah, sehingga dalam tekun
Nah, zikir hati nam Allahu Akbar. Nah, ngamadu pandai zikir ismu zat dalam hati. Nah, sehingga nak ngebaca Allahu Akbar kabira dalam hati. Allah, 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 Allah. Walhamdulillahi katsira. Allah, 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 Allah dalam hati. InsyaAllah tekun dalam solat. Nah, begitu dalam ruku Allahu Akbar, ruku nah, iki adalah melambangkan kepatuhan kepada Allah. Sujud nah, melambangkan kehinaan kita di hadapan Allah. Makanya kaji tasawuf, di saat kita sujud, sujud itu intinya apa? Nah, inti ini tidak lain khudu wa tazallul baina yadayillah. Artinya merendahkan diri, menghinakan diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di saat sujud hina dirasa. Dan di saat sujud mabalak pangrasa dibalik dia. Nah, ini si maknanya di sana. Nah, makanya ki ibadah si model senok. Nah, ini insyaAllah ada watira lah ciri ini untuk usul sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mawek melenceng alamat ini. Sesuai jamaat ini dibaca ni lillahi ta'ala. Betul lillahi ta'ala do. Lain untuk si bareng. Nah, makanya si pertama sekali ditekankan fikih dalam urusan sholat niat. Nah, iya, sudah dibahas dalam paling saya. Seperti niat, qasdu syai'i muqtarinan bi fi'li. Menyengaja melakukan sesuatu ataupun sholat, kapan timbul maksud untuk melakukan sholat ini? Beserta dengan takbiratul ihram. Ya, qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lih, menyengaja sesuatu beserta dengan perbuatan. Ini sampai cok niat solat kena dengan ni pasal kasih niat tanam ni pasal jemur. Niat adat sehari-hari boleh. Dulu niat perbuatan ini ke doi. Niat ko akan pasal jemur. Niat ko akan ibadah Lampung jemur. Niat sana iya niat kasih juga cita-cita. Kini niat solat, bu niat kebiasa bingi jam pekeluar jemur lama kin jadi. Nah, makanya tadi muqtarinan bi fi'li, syarat niat itu dilakukan beserta dengan perbuatan. Arti pertama kali perbuatan solat takbiratul. Nah, makanya harus niat itu beserta dengan takbiratul ihram. Pira ukun niat diwajai ko fikih mena saya. Pertama qasad kan, menyengaja untuk melakukan. Ta'rad, bedakan mana yang fardu, mana yang sunat. Ta'yin, jelas ko solat fardu hati siti kuwai. Jadi sehingga seseorang hati ini niat qasad, menyengaja melakukan niwat, kemudian dibidakan ki fardu ya fardu, sunat ki sunat, sengajaku sembahyang fardu, sengajaku sembahyang inji sampai qasad dan ta'rad kesana. Ta'yin, jelaskan fardu apa? Fardu zuhur, fardu asar, fardu maghrib, fardu Jumat. Ke bapak-bapak ke Jumat. Qasad, ta'rad dan ta'yin ini syarat niat. Apa cara nanti ada dibaca hati kudu sengajaku sembahyang fardu ini, fardu itu, umpar akan kata Allah Ta'ala senogelah ni cawa lo mati lain niat. Nah, ini kata ditekan masalah niat ini berdekat tingkat niat tadi. Ada 4 tingkatan niat, 2 yang batal.
Dua yang sah niat itu. Ya, niat basitoh dibaca nunyin lafaz mulai alif Allah sampai roh akbar. Allah sengaja kau sembahyang fardu begini fardu itu karena Allah Ta'ala. Lain niat seno-seno cawan hati. Dikanjatkan ya. Dikanjat tapi bangun juga pacaran sembahyang sirado. Ada juga niat itu tauzi'iyah. Niat tauzi'iyah apa? Bertumpuk-tumpuk. Allah sengaja aku sembahyang fardu akbar sampai sambung nih 4 rakaat karena Allah. Ini tauzi'iyah di kelompok kan ni. Mani reti ni takbir itu ada 2 unsur, ada Allah dan akbar. Waktu membaca Allah samtumpuk ini dia. Sengaja aku sembahyang fardu akbar zuhur karena Allah. Nah, bagi niat basitoh atau niat tauzi'iyah, niat tinggi, niat yang batal. Makum kicok niat senang. Tano ram koreksi ibu-ibu ya, ram koreksi kepada cara niat angkat sembahyang sirado agi ono ataupun ada wek peningkat itu harapannya amah ono lagi kan. Nah jadi si niat saya apa kosot menyengaja untuk melakukan zat solat. Bayang kok perbuatan solat tadi sebelum takbiratul ihram. Ada takbir, ada ruku, ada Fatihah, ada i'tidal, ada berapa rakaat, ada sujud. Tergambar zat ataupun perbuatan solat di hati seseorang yang akan solat. Seno si kosot sedegah nya agami pasal dibayang ang laya saged siram. Wat jambah we maya, we jambah we laai, wat pom bensin tebayang. Betul lah we. Sedih seninya. Ay nak ngebaca yang hati ni sengaja aku agami pasal dan beli wasin. Ang yang pasal aku dingun ni. Nah maka niat si model sini itulah niat urfiyah. Sebenarnya niat basito, niat tauzi'iyah, nah ini niat urfiyah. Berarti ini disengaja kan, wat niat, wat sengaja niat dia ngelaku ke sesuatu, siada laku tergambar zaman ram perbuatan solat senjopa sedih sangat dikuai kau te tergambar ram oleh kami pasal seno sangat siaran ibarat jaga buino. Jelas bapak-bapak? Jelas ya. Nah ini niat orfiah. Nah tingkang niat setingkat terakhir kamaliyah nasna lain bekaran ram seno batian niat dan para nabi-nabi dan rasul itulah niatnya para aulia Allah wali nagam ka wali murid maka pakai di nagam ya wali murid lain wali Allah. Nah, jadi seno gambaran niat gitu. Nah, jadi maka ni neram jaga solat oleh apa untuk meningkatkan cara niat saya waktu siap agar solat menghadap kiblat gambar ke perbuatan solat tu. Injak takbir, Fatihah, rukuk, i'tidal, sujud, kira rakaat. Ya, baik itu tergambar sampai Allah
akbar. Si tergambar sedih segala laku kini mas. Nah senok seniat. Nah ini tiada tingkat keneram luar cara pelaksana ni. Nah jual dibaca jenuh. Niat itu ada 4 tingkatan, 2 yang batal, 2 yang sah. Seperti batal, niat basitoh dan niat tauzi'iyah itu tidak sah. Yang sah itu adalah niat urfiyah dan niat kamaliyah. Tapi si kesombong zaman ram si urfiyah seno. Kuk seno seperti itu. Maka ni melamun. Allah. Mak kena. Allah akbar. Mak juga kena. Ulang luar. Allah akbar. Tumpai reak du dengah luar. Allah juga. Mana mengapi mak kena. Ya, kia menutup imam itu salam bagi Allah. Nah, lain sila menutup Allah bacok marah macam apa? Itu buai. Nah, sedia ancapuhan dalam enam ancam tu jadi ini. Nah jadi senang. Nah ini pembahasan niat ibu-ibu ya. Nah. Jadi waktu ini cara orang berniat jenis ono semakin orang takbir sampai dibaca maka ni injilah menurut waktu ini fikih mazhab Imam Syafi'i dianjurkan melafazkan niat. Apa maksudnya di sana? Nah baca usolli ya. Senang datin untuk membantu usolli fardhul maghribi salasa raka'atin nah lillahi ta'ala. Udin maksudnya pinamit hati. Ki jelma kat dimawet ya we hak sengaja aku sembahyang fardu wanita. Itu niat tian nah dibayang tanono dah. Justru usolli no bahasa tian beneran terjemah usolli. Nah, pertanyaan ni menterjemahkan lafaz niat apa berniat? Nah, umum ni baru sampai tahap menterjemahkan usolli aku solat atau aku sembahyang. Fardhul maghribi fardhu maghrib salasa raka'atin 3 rakaat. Nah ya, fardhu lillahi ta'ala. Fardhu karena Allah. Jelma Arab mau hak medok yo semua. Ngaten ku pandai mak bahasa Arab. Ya, kedua zaman ram usolli ya cak mak ngerti yo mak usolli. Nah, bang turun diterjemah bang nyak solat, nyak sembahyang ngerti. Nyak aga solat api, solat inji. Nah, jadi sini ya kata demikian. Nah jadi pengajian dari dirubah penuh cabut niat tadi. Makanya jangan buru-buru waktu ke solat. Aduh ngadap kiblat, aduh siap ke solat ingun, solat api sekali buai kau. Hadirkan perbuatan solat di hati nak. Aniati inji sekali buai itu saya. Ampai akan baca usolli baca. Ya, begitu selesai waktu baca usolli langsung takbiratul ihram. Tindak kau culuk. Tebong kau dicuping jipai. Mani mengangkat 2 tangan dia dianjurkan sisi paling sempurna. Udah pas antak cuping. Culuk ni tikau kau kibakas ki berbaik kiput kau. Oh bakas buka ini. Telapak tangan harus diupayakan menghadap kiblat. Telapak ni bahkan ujung-ujung jari juga ikut menghadap kiblat. Mak sebetul tadi mama jari ni cukup dilulah di menghadap kiblat ni. Maaf yo nya cecok baik. Dan kalian Wat ame ulun cecok di
Sebarang tebak. Buat awet. Awet kena hadap dekat ujung jari ni. Makan duga. Dihadap ke ujung ni jari cukup dihadap kiblat saja. Nah, umpama ya cocok biasa reji ya ni, lapak pun reji. Berarti reji mu ni hanikana solat, ujung jari ujung mana yang ada kiblat. Nah, maka kita ujung jari di waktu takbir. Tinggi ni ada kiblat telapak. Ujung jari mana reji mu ni? Jangan. Buat mana uji? Wah, lepas. Jadi waktu semakung dalam takbir ihram, antak kepai culuk di tempat yang paling sempurna. Antak beri. Aduk pas rasa ni, Allahu Akbar. Sampai baca Allahu Akbar. Cuman punya Yasin ya. Awak melagak. Allahu Akbar kan sebuah. Sino sebuah lah no. Allah. Arti ini bisa sebab mengangkat dua tangan dalam hukum fikih itu bagian daripada sunat hayat. Sunat hayat kasih tiwak kecolok, kasih mawat. Umpama seseorang sembahyang tempat ujian Allahu Akbar sah. Uji kat Allah ni memang ada Allahu Akbar tak jadi. Allahu Akbar, nama apa dia? Nah, Allahu Akbar culuk mak minjak jadi. Mana si wajib rukun itu adalah takbiratul. Seperti takbiratul ihram saya mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dengan melafazkan Allahu Akbar. Kita baca Allahu Akbar gawa tanpa mengagungkan Allah dalam hati belum takbir. Sebab takbir itu sinonim katanya, kata nasihat gelar bersama ini takzim. Takbir, takzim, mengagungkan. Seperti mengagungkan sehati. Kita baca Allah Akbar gawa, dan juga sampai saya laum juga dari kita wahai Allah Akbar, Allah Akbar, Assalamualaikum, laum. Maka ni juga sampai saya bijaksana ni kan para ulama. Disebutkan rukun solat itu bukan melafazkan Allahu Akbar, tapi takbiratul. Nah, saya senang. Pak, Bunda Yasin. Silakan, itu bangga bertanya, Pak, ini begini ruangan bertanya, Pak. Akan aku nanti lagi.